siis on väga head need tegelased , kellega sa koos elad ja kes käivitavad sinu negatiivseid tundeid ja sina paned tähele ja ei nimeta seda , kes sinu viha näiteks üles tõstis ja käivitas , ei ütle selle kohta , et see on viimane mölakas , aga me ju ütleme . aga tema teenib sind sellega , et ta toob sinu tunde , mida sul on vaja ringi teha , toob sinu enda nina alla , nii , palun , näe , see viha või solvumine või hirm või mida iganes , palun tee ringi . ma näitasin , aga need , kes ütlevad , nad ei mäleta seda , et nad tegid kokkuleppe . et ma aitan siin maa peal sind . ja sageli need aitajad ongi siis just nagu elukaaslased , partnerid yeah. , abikaasad , lapsed . rohkem vihastab sind , seda parem . sest sul on siis vaja , vaja tegeleda selle oma vihaga , aga mitte lennata partnerile või ükskõik kellele peale , sest sina oled süüdi , et mina olen vigane mm . -hmm. aga teine , me oleme ju niimoodi need asjad paika pannud , et kätte saada oma alateadvuses olevaid tundeid , on meil vaja kaaslast , kes neid käivitab noh , mu minu juures tulevad need naised ja mehed räägivad , et tead , et alati vihastan oma naise peale või vihastan hirmsasti oma mehe peale , ma ikka pean lahku minema . ei pea lahku minema , see hakka iseendaga tööle , see sa tee seda tunne ringi . ei pea lahku minema , sellepärast et kuidas sa siis õpid , kui keegi ei tõsta seda tunnet sinus ülesse ? see pääseks ligi oma alateadvusse mm . -hmm nii et tahad terve olla , tegele iseendaga , tegele oma negatiivsete tunnetega .